Dema xweş be hûn kîjan deverê dinyê bin. Em û hûn xelekek nû, xeleka 27an ji programa Helbest û Hunerê em bi hêvînê dilê we pê xweş bikin. Temaşevanên hêja îro di mêvanê me rêzdar mamoste helbestvan Emer İsmaîl û hunermend Alan Bêwar em bi hêvînê ku em hinek dilgeşiyê têxin malê we hûn li ku bin. Mamoste Emer İsmaîl Serçava mamoste Alan. Tu xêr bê, spas. Xêr û xweşî bê ser sera û ser çava. Mamoste Emer tu dengê min dike? Mamoste Emer. Mamoste Alan em dest pê bikin wê mamoste Emer bê. Hinek pirsê me rotînî hene wek Alan Bêwar hunermendekî Kurd pirsê me ji kîjan deverê bingeh niha li kur û dinê ji bo ez te qut nekim çend pirsin rotîn ji kîjan deverê ye li kî derê rûdinê niha ji kînga dest bi hunerê kiriye çi rengê hunerê dibêje amûrên lê dide amûrên muzîkî çi ne berhemên wî ger hebin çi ne fermo. Spas ji te re, ji hevalên te re, ji hunerên we re, ji hevalbendên we re rêz û silav. Spas. Ez Alan Bêwar xelkê Efrînê me ji gundê Erendê. Sal 1973 hatime dinyayê. Ser sera û ser çawa. Saliya xwe de muzîk bi kar aniye bi rengekî kesane me tena xwe hez kire ji muzîkê Stenbolê. Piştre ez ketime komên muzîkê li Helebê û demeke me sê kasê çêkirine li herêmê Helebê û li Efrînê de û piraniya karê xwe yê hunerî girêdayî babetên netewî wek Newroz wek cejnên netewî gelek muzîkê kar kirî pêştirî dewat û şahiyên kesane yani. Niha jî ez li Almanya dijîm piştî wê krîza Sûriyê bûye 6 salê min in ez li vir im. Mixabin em dûr welat ketin ew jî sedemên wê gelek in. Ez dibêjim qey tu jî dizane we jî dizanin hemû xelkê me dizane. Em hesreta welat in lê em li Almanya dijîn. Ser sera, ser çavam em hêvîdarin, em wextek demek baş bi hev re borîn. Mamoste Emer me got çend pirsê me rotîn hene ji bo em te qut nekin bi hev re ez ê bêjim. Emer İsmaîl helbestvanek nivîskarekî Kurd e. Ji kîjan deverê bingeh li kîjan deverê rûdinê niha berhemê wî çi ne ji kînga ji kîja salê de dest pê kiriye çi helbestê çi rengê helbestê dinivîsîne ji ber cureyên helbestê pirin çi helbestê çi cureyî dinivîsîne berhemê wî çi ne fermo. Belê dem baş dema we û temaşevanê hêja xêr. Ez Emer İsmaîl im ez ji devera Dêrikê me devera Koçera wekî dî. Ez gotara siyasî û helbesta Kurdî zû de dinivîsim, çîrokê jî dinivîsim. Min berhemê me me di dîwanê çapkirî Kurdî hene yek 2005 dîwana Newroz û ya dî jî li strana serxwebûnê û dîwanek me hê çap nekiriye aşê xema. Ev û di dîwanê me bi erebî jî hene fewda bî hecm el wetan û merhemet el hub ew jî we me çap kirine li cem min. Me berhemekî çîrok heye. Min di pirtokên siyasî rûya siyasî ya Kurdî ji 2011 heta 2020 yani û ez me di gelek çalakî me di mehrejana helbesta Kurdî de zêdeyî 10 sala rêveberiya wê û komîta wê ya amadekar de kar kiriye. Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûriya ez îro niho di heya wê ya tenfîzî de me me heya wê ya îdara de me kar dike piştî kongrê wa yê talî ez niha li Ewropa berpirsê yanî aliyê dewletê Îskendernafî Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûriya her wisa hemî çalakiya ez fermî gotara siyasî di micela Sada Misir de dinivîsim her wisa di kovara Kurdistan û û gelek berhem û gelek çalakî û ew ji bo vê mehrejana helbesta Kurdî me baş xizmet û ew û aliyê ziman da jî ez mamostayê ziman Kurdî bûm piştî şoreşê wexta min zindanê derketin ew merkeza Cûdî me kire Peymangeha Bedirxan fermî me mamoste çêkirin û wekî dî jî şagirtî jî û min dixwest ez helbesta ewil jî ser ziman yanî em em biaxivin û gelek gelek spas bi kurtayî yanî Ser sera ser çavam hêvîdarin em demek xweş bi hev re biborînin. Spas ji te re mamosteyê hêja. Em ê wek Di program de me temaşevan û mêvanê xwe me ewidandine ji yê mezin, emrê mezin ez pê dest pê dikim. Lê tu piçkî kontrol tu nexist bernamij de me dest bi alan kir orta we taban ne gelekî ha. Yani orta we temen ne gelekî me dest pê kir. Lê em ê dest pê bikin mamoste Emer. Helbesta min got tu çi rengê helbestê datînî? Belê. Çi reng? Rastî destpêkê de ew min wexta heta 2005 wexta min dîwana xwe ya Newroz çap kir, min helbestên kevneşop yê datanîn. û niha jî ez nivîsim û ez xwe tê de dibînim yanî ê kevneşop nek hek wê bes helbestên nojen jî got yekî bi hostayî binivîsê gelkî di vê dîwana min ya strana serxwebûn ez teqrîben zêdeyî sê ribê wê yê nojen in û dîwana min ya talî hemî nojen e yanî ez nûjeniya helbesta kurdî Yani te dîwanek bi kar aniyê, te çap kiriyê, hin nûjen, hin movik. Kevneşop, belê. Kevneşop. Her bijî. Em ê dest bi bi te re em ê dest pê bikin bi helbestek tu hilbijêrê em guhdar in. Fermo. Belê wela yê me te dît min dixwest ez welê wek nerî yanî miletê me zanibe yanî ziman zimanê kurdî yê gohiştiye tevî em şanaziyê şoreş û berxwedan û tiştê xwe dikin dîrokî bes yê ku em hiştîn sax û miletek li ser erdê ev ziman û ev helbest û stran û û keleporê me yê kurdî ye yanî zimanê kurdî zimanê taban di meqayîsê alemî wê Swêdî de di arşîfê Swêdî de dibêje zimanê sisiyatê di mufredata de di gotina de zimanê Kurdî 735 1320 hezar gotin yanî mufredat hene. Piştî zimanê Finlandî û Korî zimanê Kurdî tê cîhanê de yanî di zengîniya mufredata de. Heger tevlî lehcatê Soranî wa. Teqrîben 1,200,000 mufredatê zimanê Kurdî hene. Ji ber vê yekê ev peymangeha Bedirxan jî piştî şoreşê me fermî vekir û rastî me gelek şagirtî xet dersçoy kirin û min di wexta me cara ewil bawername jî şehade me da wa tilabê xwe li Dêrikê min ev helbest diyarî wa kir û min xwend ez xwazim wê bê. Fermo, fermo, her bijî. Peymangeha Bedirxan cihê rêz û rêziman bi kurdî ez dibêjim werin bixwînin ziman zimanê me şirîn e zaravek hingivîn e tîpin li hev dibin mêvan zelal dikin peyva can xewna bav û bapîra çîroka wan dapîra sih û yek tîpin ziman bûn sirûda niştiman cînavka em dixwînin daceka bi cih tînin qertef li wan dibin mêvan dibin peyva Kurdistan kîta dikin ronahî hevoka dikin şahî ji bona mafê ji bona mafê ziman tevda qîr dikin cîhan mamostayê delal in ji bo ziman heval in hîn dikin zarê Kurdan dibin konê Bedirxan Peymangeha Bedirxan ew biryara partîzan ji bo em amade bin pêşeroja Kurdistan berhemê vê şoreşê Peymangeha Bedirxan tê de dixwînin ji dil ziman dîroka Kurdan tîpan li hev dihonin helbesta em dirêsin çîroka xweş çêdikin diyarî ji bo Kurdistan Peymangeha Zimanzan li Dêrika me Kurdan bi zimanekî xuristî hînker dikê dibistan şagirtî îro pir in wek çîçoka difirin li zimanê xwe şagirtî îro pir in wek çîçoka difirin li zimanê xwe digerin tev bûne feqê teyran peymangehek bi doz e zimanê wê pîroz e serkeftina wê doz e bijî ziman û Kurdistan. Spas. Her bijî, her bijî, her bijî ziman û her bijî Kurdistan û spas ji te û vê helbesta xweş re heye navenda Bedirxan ya çawa hîn heye ana? Ew peymangeh piştî çend sala tedî sekinî wexta ev dibistanê dî çêbûn ew jî wek her tiştî hate girtin devê yani hatî girtin ew babetek diye erê bes me baş yani gelek mamoste jî jê derketin niha li hemî dera hinek ji wal li Hewlêrê di mamostayê dikin hinek mamosta jî cem me derketin û şagirtî jî hatî jî cem me derketin yani me zêdeyî 200 300 şagirtiya me derxistin ji wê peymangê. Belê wextê rejêmê de navê me Codî bû zimanê İngilîzî da. Camêr da me piştî wê û me vekir me kire peymangeha Bedirxan me taban hînker ew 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 rêziman hînker me ew tê da da wekû ziman û dîrokî jî dîroka Kurdistanê jî yanî di mademe dan gelkî baş bû serkeftî bû. Mixabin ew jî wek gelek tişta hat girtin. Belê. Mixabin. Mixabin. Her bijî gelek spas ji te re. Mamoste Aram. Kerem ki baba. Mamoste Alan em ê guhdarî stranek tu hilbijêri te çi ji me re hazir kiriye em dest pê bikin program em ê guhdar bin fermo bikin. Sağ ol Aziz. Ez ê stran bêjim ama pêşkêşiya stranê de dixwazim du gotina bêjim. Kerem ki. Miletê Kurd miletekî parçe pare, siyasetmedarên wan ne li hev in. Hêz û hereketên Kurdî bi dijî hev in. Mixabin. Di vê rewşê de îstibariya nivîskarayê, zanê nivîskarên wek te, wek mamoste İsmail Kek Ömer û yê dî çavê min bi we ne. Ew nivîskar rastiyê bînin der. Ji milet re bêjin ev rast e ev şaş e. Ji bo wan ez vê stranekê dibêjim, ji bo we hemiya, ji bo hemû nivîskara. Gelek spas. Serserê me. Hey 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 kar Hey hey this girl, hey hey this girl, Vay deng li dinê bin, inşallah wê hebin, wê hebin, spas. Dengê dengê te alan ne ne wadihe, gelekî ne wadihe. Ne zelalê. Deng. Sekim hena. Nêta te ya zîf e? Deqak. Heyfa vê stranê heyf. Gelekî stranek xweş bû alê bine Doktor Berzan. Silavê min ji doktor re heye dibê sot cemîl cidden hebeda lew kan ewdah min zalik. Wellahî ez dibê ez tekez dikim ku ji nêta wî. Nêta Almanya pir lawaz bi rastî. Nêta wî û ez dibêjim belkî bila sema'a deynê wê çêtir bê. Bi Xwedê divê çareseriyekê bike. Strana wê gelekî dengî gelekî xweş e. Ana yanî min dengî guhdar kiriye. Gelekî gelekî dengê wî û hestê wî û gotinê wî û tembûra wî pir xweş e. Lê nêta wî pir zîf e. Em ê hinek komenta bixwînin tehiyatî li cemî Ebêd Seyda serçava Seydayê hêja wel iştiyaq li Ebû Omîd spas. Em jî Berzan Faris dektorê me hêja û Delal Soz Cemîl cidden hebeda lew kane ewdah wellahî netemenna netemenna ki ewdah bi. Alan Kerem ke çêbû? Hela biner? Min got çêbû den. Hela biner. Hela biaxif. Hela. Çêtir bû. Çêtir baş stranekî dî inşallah yê baştir em ê niha çê bikin. Wê mane me got bes em germ bin wê baştir bî. Me me berî weşanê eyn nikta gulo gone wallah دكتور برزان داني صوت جميل جدا حبذا لو كان اوضح من ذلك ان شاء الله بروبلمي نيتي دكتور والله اذ يعني ان شاء الله يتشيتر به حسن عامودي اه كيفك هلا سرچ حسن مامۆستای مەی هێژا ئەژدەر عیسۆ مامۆستا ئیسماعیل ئێڤار باش ئێڤار باش تەرجی مامۆستای هێژا بابي ألند كان الصوت كأنه الصوت أحسن أحسن إن شاء الله. خليل خليل خريكي شكرا لكم جميعا على جهودكم. قال سباس اشتري وجي تماشەوانە تەڤدارێ دکتۆر پرسێک کردبوو باوێ ئۆمید گوتبوو چما هاتی گرتن؟ چما هاتی گرتن؟ تقریبا ها. ئەم تەv دزان چما هاتی گرتن. لێ دکتۆر بەرزان لێ بەگەڕاند بوو گوتبوو هەوایی نفسه السبب الذي أغلق مركز ميتان بالحسكي. مركزك ما هبو نابندك ما نابندك چاندهی بو. مكار وخباتك پر پر زنگین تذكر مخابن هات گرتن. نفسه سبب ناوندا بدرخان هات گرتن. حميد بطال سلاب وريز ماموسي هجاء. أخي العزيز لا تنسى أن في روج آباء 4 أو 5 اتحاد الكتاب، كيف تطلب منهم قول الحقيقة؟ هم والحقيقة بعيدا بعيدين عن بعض. يا سيدي رأياتي. كومن ماموستا خالد دبي هربجي برانو قال كي سباس اشتري هوا ابو اميد داني بو اسباب اغلاقها ماجو دكتور برزالت برسب دابو جديبلا ماموستا عمر قال كي سباس جوة تفداره ماموستا اجدر عيسو دبي هربجي جتا وميباني ترى ماموستا هيجا سباس جوة تفداره امي لاوكي حاجي لاوكي حاجي دلالي سلاب وريز بو وهميان سركبتي بن سلاب شترجي جبر حتى كردستاني به ام لهيفيا چاپ کرنا پرتوکاتی دلال درێژترین داستان di dîrokê de lawkê Hacî Daniyê em li hêviya çapkirina wêne dike çap bike. Doktor Berzan dibê silavên germ ji bo mamoste Emer Smaîl. Gelek spas, gelek spas. Silavê me jî Xwarziya Delalî êvar baş. Spas ji we tevdare em ê vegerin. Mamoste Emer em ê bên cem te helbestekê ji me re wekî kontrol helbestin yan stranin bên xwestin em ê ji wer pêşkêş bikin bê ka çi daxwaz ya wê ser em azad fermûk. Belê. Belê wela helbestek ew ez bijim mehrecana çardemîn ya helbesta Kurdî li Sûriye mêvanê me ji Efrînê û ji Kobanê jî Reşîd Baravî û Ehmed Xelîl wa jî hatibûn. Em tev de çûn me civateke li Amûdê kir û em bi hev re mamosta Mehmûd Sebrî û rehma Xwedê lê ve bavê Hozan Silêma Miradê Silêmanê Miradê Sêvê rehma Xwedê lê ve ew em hev re çûn ser Girê Moza. Girê Moza ew cihê dîrokî yanî teban paytexta Hûriya ye. Em çûn ez hundir de xortekî em çûn me ji dil bi çav yanî ber çav me dît tiştên Kurda û nivîsandinên yarimên Kurd û nivîsandin û ew ya helbestek li wê dirê min Kurd im. Ez buharim ez hewarim her li jînê nûjem e. Ez li ber ava Feratê hê ji têhna hilçinim. Wek birîska wê evînê sar û germ im pêl didim. Wek birîska wê evînê sar û germ im pêl didim. Geh difûrim, geh diçim ava wekî rojê germ. Kurê Kurdox im, ji bin çengê çiya ve derketim. Ez bilind im, her wekî cûdî tu cara natewim. Wîşiya genmê zer im, Xêr û bêr im, şîn didim, kaniya ava dirêj im, bi zelalî diteqim. Ez siwarê hespê şîn bûm, min cizîr tev lev dida, mîrê bota bûm, li ser birca belek ez raketim. Min hezar ceng kir netîş û lê rima min ma bilind, nîçîrvanê koviya bûm, rex pilinga radiketim. Ez li ser qadê giran mam, Ez li ser qadê giran min hezar bend pûç kirin her ji bo azad bimînim min welat ava kirin ez dibûm ardû ji bo mafê mirovan roj bi roj ez dibûm ardû ji bo mafê mirovan roj bi roj her kurê kurdim ji bo vê canê xwe terxan dikim ji berê va rojhilatê em hene û wê hebin Miletê boş im ji vî warî tu cara nalivim. Kurê mîdya me du caran min serê xwe hildida. Kurê mîdya me du caran min serê xwe hildida cara sisiya vaye paytext im belê ez dewlet im. Girê moza va dikolin. Girê moza va dikol û nav û nîşanê min in. Leşkerê horî ji bin axê serê xwe radikin. Ji Cerablos ta bi Wanê ta Mehabata delal miletê min dewlemend bûn şîr ji zîva çê dikin. Miletê min zîrevan bû ji mejî va Eflaton mêr û mêrxasa bi rastî di cengê da perwer in. Ala aştiyê me bilind kir her ji bo wek hev bijîn şîreta Qadî Muhemed em ji xewê rakirin min du caran kav hilavêtin du caran mîr dihat Tavê Kurda îro mîre vê xebatê geş bikin ger bixwazin careke dî her nezozana werin deşt û beriyê bikne yek cot li tixrîba rast bikin cot bikin tixrîba rast kin her bi zendê qehreman doza me gelkî rewa ye ser vê dozê bav mirin Ev e roja serxwebûnê miletê min, ev e roja serxwebûnê miletê min, bibne yek pêl li ser pêla diforin vî welatî xweş bikin, bavê Kemal in du dengan ban dikim ger gel dibû pêt radibû tev wek birîsk û agir in, rêz bi rêz in tev çinar in. Hemberî van dijminan sond û peymana tev me tev da serxwebûnê bernedin. Spas. Spas gelekî spas. Spas serxwebûnê bernedin. İnşallah serxwebûn nayê berdan. Lê gelekî spas ji te re mamoste Emer Alan em ê bên gel Alan inşallah wê wê deng çareser bû bi stranek stranek te çi amade kirbi tu azadî Piranî stranê min yê min in. Yani nayê bîra min min ji kesî ra strayê ji bilî folklorê Kurdî. Ha helbest û awaz tu da. Yê min in hemû. Tenê hinekî stranê folklor ez dibêjim. Lê ez ê bêja. Tim stranê xwe bêjim ji bo we. Her jî li gel mamosteyê hêja helbesta xwe dayî ziman. Ez jî li rêkberî wê têm eyrî îro. Ya. Em miletekî ewqas xwedî dîrokeke dirêj in, miletekî xwedî bandor in li dinyayê bi rastî. Lê îro mixabin ez çi bêjim me nizanim îro. Mixabin. Em ji bo wê dengê xwe bilind bikin dinyayê û li ber dinyayê bigerin çima wisa ye? Çima? Dengê me jî Dünya halê me hewar Tem kirin pare par Ji huzura neyaran Ez bu malane bewar Dünya halê me hewar Tem kirin pare par Ji huzura neyaran Ez bu malane bewar Dünya Dünya Hey bebex dünya. Dünyayı serfirazın Dikin wek ew dixwazin Hin duwan digazin Hejar û belengazin Dünyayı serfirazın Dikin wek ew dixwazin Hin duwan digazin Hejar û belengazin Dünya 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 Hey bes dünya. Çima heye zulm û zor hinek li jê hin li jûr jiyan bi hina cehnim bi hina wek gula sor. Çima heye zulm û zor hinek li jêr hin li jûr jiyan bi hina cehnim bi hina wek gula sor. Dünya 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 Hey bebex dünya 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 Hey bebex dünya. A min jî ser hate deng li dinê be. Her bijî, her bijî. Dünya bêbext û bêwijdan e, bi taybet bi me rastî. Bi rastî bêbext e, bextê dinyê bext tune. Erê wala bêbext. Tenê tenê dixwazim çîrokê bêjim ne tenê bextê dinyayê cihê warê ku em tê de jî bûye bela serê me. Ciwarekî zengîn e çavê hemû dinyayê lê ye ji berê ber de zanê. Cîwarekî zengîn e, cîwarekî xweş e, ciyê ku pêxemberê yekemîn lê de hatiye, ciyê ku ew mirovê ku yekemîn mirov gote Xweda heye li ba me bû, ji ber wê çavê dinyayê hemû li me ye zanê û em kirine pare par û bilî wê jî petrol, niya axê bû bela serê me. Ev ev problema me ye. Petrol û zêr ji xelkê re ji xelkê tevdî re bi taybet ji ereba re bûyî zêr û ew kirine paşe û mîr. Ji me re bûyî bela em kirine em kirine em kirine Xwedê çêk. Gelekî spas deng li dinê bi spas kalanê delal. Mamoste Emer Em ê çend komenta kontrol çend komenta bidin me her bijît. Alan Mîro hunermendê me hêja gelkî spas ji te re. Zinar Elî helbestvan û hunermendê me hêja deng li dinê bi her bijî ji te re mamoste Rew'e Ihsas Cemîl gelkî spas ji te re. Doktor Berzan pismamê delalî dest û hest û deng sax bin. Gelekî spas. Mihemed Elî birayê min li Kurdistanê yî. Silav û rêz bavê Omîd. Em stranek filklor dixwazin ji kerema we re. Deng hat Alan. Stranek filklor. Belkî filklor. Em ê bêjin inşallah. Em ê bêjin inşallah. İnşallah wê bêjin. Silav ji we tevdari. Şevbaş lî cemî Zinar Elî, Şevbaş lî cemî Sehranî silav û rêz Mamoste Enes we li duyûvik silav û rêz gelkî spas. Mihemed Elî pir xweş bû. Ji xweşbûna xwe tu dibêji Ebêdallah Seyda dibêji her bijî gelekî spas ji we tevdarê temaşevan ên hêja. Mamoste Emer em li gel te fermo ki te çi amade kiriye em guhdar in. Belê wela me dixwest ez bêjim yanî di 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 qonaxên borî de daîmen helbestvan û nivîskar û stranvanên Kurd pesnê şoreşên xwe, pesnê zimanê xwe û pesnê ew de. Di vê qonaxa talî de ev perçebûn wek birayê min jî kerem kirî, ev perçebûn û ev dijîtiya Kurda û çavreşî Kula me tev dayî. ew hinekî bi we dîtir nivîskar behsa wê wana kokiya dikin ew dikin. Helbestekî ma Kurdînî husa ye ez ê bêjim eger derfet hebe. Fermo. Ma Kurdînî wisa ye. Milet werin bi rêzê, binêrin vê firêzê, reş bûye tev ji tozê, ma Kurdînî wisa ye. Xetê cotê wan xwar in, li serê xwe siwar in, bend û pişta neyar in, ma Kurdînî wisa ye. Dixwazin hûn binêrin, li min hûn guh bidêrin, perçevana bijimêrin, Ma Kurdînî hosa ye, perçevanê milet in, xwar û vîç û seqet in, bê nan û xwê diqet in, ma Kurdînî wisa ye. Cehşikê kevne nûn e, rût û tazî dirûn e, ma Kurdînî wisa ye, bend û tîş kirine xebat, milet hiştine bêfelat, agir berdane welat, ma Kurdînî wisa ye. Li pêş ber me dikenin, li pêş ber me dikenin, li pişt me ew divenin, dirûne bê ser û bin, ma Kurdînî hosa ye. Gotinê wan qelew in, gotinê wan qelew in, hemî xap û derew in, tev da qepqepa kew in, ma Kurdînî hosa ye. Kursî tenê kirine maf, xebata wan lavelav, vegirtîne gelek dav, ma Kurdînî hosa ye. Yekîtî kirine pergal, Yekîtî kirine pergal, şehîdê me nalenal, boça lev din ev heval, ma Kurdînî wisa ye. Ji ber dijmin direvin, bin bar da zû dikevin, ew dijmin wek hev in, ma Kurdînî wisa ye. Rovî ti car nabê şêr, sêla rizî nabê zêr, dizê û xulam nabê mêr, diz û xulam nabê mêr, ma Kurdînî wisa ye. Yê xwe bibînê semyan, perçe nakê nan û can, xwe nafiroşê bi erzan, Kurdînî ha wisa ye, geh li jêr û geh li jor, dijmin çepka didê ji dor, gotinê xaf çavbisor, ma Kurdînî wisa ye, dema caşa bihorî, rabin ser kopê jorî, ji bo welat bi gorî, Kurdînî ha wisa ye, Gelek tê şim li ser wan ji ber vî derdê giran ez van dikim dil û can werin kurdînî vaye cuda nebin ji mala xwe nekin şerê bavê xwe hembêz bikin diya xwe kurdînî ha hosa ye. Neke şerê bavê xwe hembêz bike diya xwe Kurdînî ha wisa ye nebe koleyê neyar Serî hilde ji bo kar bila caş bimirin yekcar Kurdînî ha wisa ye Kurd perwer bin li jînê xwe bidine hev bi evînê Peymangeha bixwînê Kurdînî ha wisa ye xwe bidine hev evînê Peymangeha bixwînê Kurdînî ha wisa ye. Spas. Gelkî spas te Kurdiyatî ez dibê belkî em tev dizanin. Lê mixabin mixabin di Kurda di wek hemû mileta noker tim hene. Lê em bi hêvî ne em tim û tim û tim kesê çê wê bi ser keve Ereb dibên la yesih illa sahih. Gelekî spas mamoste Emer. Beşdarên hêja. Di lawaziyanê tê de bi rastî tade min pir caran dubare kiriye lê mêvanê me hunermend tê. Helbestvan dengê me em lawazî tê tune. Xweş em digihînin nameya xwe. Lê di tembûrê de orta deng û tembûrê û lawaziyanê tê ew asta hunermend a rast dernakeve. Ji bo wê em ji mêvanê xwe dixwazin vîdyek wî, klîpekê ya tescîlekê yanî bi çi awayî secilan dibe em jêr derdixin ji bo em teva em jî û temaşevan jî binasin ku asta vî hunermendî ev e ne eva weşana zindî a em xizmetekê pê dikin kontrol gi amade bi vîdya mamoste ji me re we we derbas kiriba ji bo em em lê temaşe bikin û em lê guhdar bikin. Erê dila ji ber xeman û kulan û derdan ez her me kuday. Ne bes bû îşa Şengalê. Hawara Kobanê, axîna Efrîna rengîn, Kul û belayê serîkaniyê bi ser da dilo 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 Erê dilo mîna gelik canik û camîrên welatê xwe ji ber zilm û zora neyaran min tev ji welatî xwe birda Dilo dev ji welatê xwe berda dilo dilo. Me got belkî rojekê bijîm li welatî xerîban û gurbetê bê xem û qisawet û derdoy. Min nizanî ez ku va biçim kula welatê min ê bimîne mîna kula leglekê di dilê min da dilo diloy. Xwînî ola diloy bêkes ola dilo rûnê diya dilo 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 dilo. Em çawa dikin buhara me reng nade Kerwanê me bi rê nakeve dil û buhara me reng nade dilo dilo diloy Ji ber ku biryara rêberên min e azad e. Ji berê paşê vam dijminê canê xwe ne diloy. Ji ber wê hevgirtin û yekrêziya me serî nade diloy. Her dem em bilengazin bindestin bê kesin dilo rêwendane dilo dilo dilo. Balozênê xwe didin li tarî dinê penaberin li kolan û ziqaqên dinyayê her dem belengazin şûpwendane dilo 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 dilo. Wey deng li dinê bi gelekî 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 spas mamosteyê hêja bi rastî tescîl tişkî tişkî din e bi rastî asta a hunermendî rast derdixe gelekî gelekî spas ji te re. Spas dikim keko. Em ê kontrol hinek komenta ji me re deyin. Em ê na em ê hinka bixwînin. Muhammed Subhî destpêkê silav û rêz serkeftin bi helbesta te sax be gelekî spas. Berzan Doktor dil perçe perçe bû û her perçekî bi rêkê ve çû mixabin wallah wilo ye. Doktor Berzan her bijî leşkerê nexuyayî kontrol. Ez bawerim rawend e. Rawend xwendibû komenta te wa derxist dibê erê wallah apo ez cindî mechûl im. Gelekî spas. دائما او جندي مجهول او دستخوشیه دوی. Dibê erê wallah apo ez cindî mechûl im. Hay kesî jî tune. Ya sîdî spas ji te re. Xwedê bihêle ya Rab. Spas, spas ji we re. Alan Mîro wey ser çava bavê Elen silav ji hev rişandinê. Gelekî spas ji te re. Heyf û mixabin hêk va mîn dest û hestê te sax bin her bijî ji te re mamoste. Gelekî spas ji we re, ji we tevdarê. Mamoste Alan Mîro dibê Alan Mîro bidine şi'r min bavê Elind. Bavê Elind nikar helbesta bişîne bavê mamoste Alan. Gelekî spas ji we tevdarê. Mamoste Emer em ê bên cem te helbestekê tu azad î. Belê ew me vê carê min xwest ez helbestekî nûjen ew jî wexta 2011 em çûne mihrecana ziman li Bakur li êvarê şevwêrekî ji nivîskar re li Şernex ez û qeralekî reş ew timsalê Ataturk bû ez çûm ber Ez li warê xwe te wardoziya min dikir qeralo. Ez siwarê koşeya Nûh im, li ser deryayên bêbinî, li ser kopê cûdî rawestiyam. Qeralo dema sehên mêjok şîrê gurê har vedixwarin, min li zozana xezal kedî dikirin qeralo. Dema devehên we li beriya bêbinî li nav xuzîzê de vedikulimîn, min li aşo kanî dibistan ava dikirin qeralo. Di bin wî kirasê te de hezar pîlan, hezar rengê mirovan Pir kirin qeralo to sofî ayata berovajî dixwînê. To sofî ayata berovajî dixwînê. Bi riha xwe yî dirêj tevna cengek cîhanî dihonî qeralo. Ez li berî te Zerdeştê kal im. Bi zimanekî xweser min benga Xwedayê xwe dikir qeralo ez ne kurê mizgeft û dêra me. Ez ne kurê mizgeft û dêra me, ez kurê pêxemberê Nûh im. Ji bo aştiya jiyanê dijîm qeralo. Dema bav û kalên we keç bi saxitî bin gor dikirin û bi sêla rizî serê wa jê dikirin. Çelengên me bi navên dayikên xwe hatine navdan qeralo. Evîna we li beriya bêbinî li qularên hev rast digeriyan. Lê li welatê çiya sed memo zînê canê xwe kirin diyarî evîndaran qeralo. Yara te bi xemla kirasekî reştelî Yara te bi xemla kiraseke û çadireke reştenî li kolanên kolanan digerê lê xemla yara min keskesora sor û zer e li ber Roja azadiyê diçilvilînê qeralo. Çavan veke qeralê par û yê pêr û berî hezarê salan azadî li ba li dar e û xweliya li ser serê te sar e ne germ e qeralo. Zengelê azadiyê lê dide qeralê qurrimî. Zengilê azadiyê lê dide qeralê qurrimî û li pey hev koçber dibin li avrêja digerin qeral û ez li warê xwe tu ji wardoziya min here welatê min berde qeral û spas. Gelkî spas. Inşallah wê qeral tev de ne qeralê firinde wê qeralê Beşer wê dev ji welatê me berdin. İnşallah em ê wê rok heye em ê bibînin. Gelkî spas, gelkî spas mamoste dest û dest û hest sax bin. Deng li dinê bi gelkî spas. Gelek spas. Mamoste Alan stranek hatibû xwestin. Ez bawerim tiştekî ji folklora tu bixwastina. Folklor, e, awa dîs dubare danî bidne îcab erebî danî bû. Cara yeke. Erê xem nake em ê stranekî folklor bêjin yekî dengbêjî yekî çawa nizanim em ê li gor xwe bêjin dê xem nakim. Li gor xwe wî folklor xwestî. Ev ya ji folklorê Efrînê ye tenê min li Efrînê bîstiye. Komeke bi navê Koma Qermîtliq hebû. Komeke yekemîn kom li Efrînê hatibû damezrandin Koma Qermîtliq e. Ew kom dost û hevalên min in. Yek ji wan ev stran digote tabî wan jî ji bav û bapîrên me girtine. Folklor. Bi stranê bêjin û diyarî Koma Qermîliq û temaşevanên we bikin. Û inşallah bi dilê ew kesê xastî be. Sersera. Fermo. Kerem. Weylê min û min maşê Weylê min û min maşê Qafxulê kêlek bûşê Qafxulê kêlek bûşê Çungê bavê te bişkê Te bi erzanî difrûşê Çavê diya te birjê Te bi erzanî difrûşê. Mimaşte jideşte Delante jideşte Çevre daye ver pişte Çevre daye ver pişte Ji berê şû xemên te Ux dikim xwîna reşte Ji berê şû xemên te Ux dikim xwîna reşte. Heyva zeral ezmana Heyva zeral ezmana Mimaşte sürtubana Delate sürtubana Dikmez herim revine Xelas bikim xudana Dikmez herim revine Xelas bikim xudana. Gelekî gelekî spas gelekî spas gelekî spas. Stran behsa keçikeke û xortikî ji hev re aşiq bûn zemanekî berê û ne bi dilê keçikê didine mêr zanê û ew ew. Ew aşiqê wê destgirtiyê wê jî wisa dibêje jê re. Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. دكتور برزان دبي فلكلور العفرين رائع ماموستا لا نستطيع نسيان الفنانين الكبار محمد علي تجو بابي صلاح رحمهم الله وجميل هورو. Stranekî li na pişt re em stranekî Zeynebê gelekî meşhûr e li Efrînê. Elî Tico jî gotiye û her kes dibêje em ê parekî jêr bêjin ji bo temaşevanan. Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. De bêhnvedanekê tu gelekî spas deng li dinê bi mamosteyê hêja. Birayê Hisên helbestê ji te dixwazim li ser gundê Erendê. Gundê Erendê yê min e. Aha. Ê tiştekî te ser heye. Em ê bêjin strana gundê Erendê jî bêjin. Navazin wek komintek anîn gotibû ez ji gundê Erendê me. Kontrol bû ew bidîta gelkî baş bû ew komintek wilo welber çavê min danî we zû bir. Lê bide. Na heye ez dibînim dibêje helbesta te ye li ser gundê Erendê. Aha aha. Em ê bêjin inşallah. Deng û hest sax bin mamosteyê hêja. Mamosteyê hêja gelkî spas ji te re. Mamoste Emer Avay. Tu bêj mer anî. Tu çawayî bavê Alan ez kêfxweş bûm bi dîtina te û dengê te. Ez Luqman im ji Erendê. Ser çava. Aha. Serdar Şêxo dibê silav bo te mamoste Emer. Gelek spas, gelek. Silav û rêz, silav û rêz. Serkeftin ji we re rêz û silav ji te û mêvanên te kekê Enes Qasim, Mehmûd Hemê, Bavê Şiyar, ser sera û ser çava Bavê Şiyar. Ez hêvîdar im tenduristiya te çêtir û paktir bibe Bavê Şiyar. Gelkî spas, gelkî spas mamostê hêja Alan. Mamoste Emer camêrekî çi danîbû gelî hevala gotibû me me helbestek terazo divê. Tu ka tişkî te û terazo heyî? Nêzîk ye belê. Belê. Ger amade bikirin. Belê. Belê silav û rêz ji we ji hemî temaşevana re li welatê min helbestek terazowa daxwaz ger hebe wextê tune bi tune kerem li welatê min rengê mirovan tê guhorînê hêsir zîz dibin teşî lal dibin bi keziyên bûka tevna dirêsin. Li welatê min quling û rûvî li mêrga şêra qular çêkirin, lîsê kundê kor rêz û rêz kirin. Li welatê min jin têne gon, şîleq dibare ji çavê zilaman, dêwên rihdirêj seriya jê dikin pê re dibêjin Xuda û Xuda. Li welatê min tevger û xebat tev mane sêwî, Miletê hêja tevbûne kerî bê nav û nîşan nav derya ketin. Li welatê min cengek cîhanî konê xwe veda. Govend û şere germe û germ dibe peyamnêrê me çavê cîhanê jê re kil dikin. Li welatê min hestê mirovan tevlî hev kirin. Her tiştê buha wa erzan kirin. Hin xwînê didin hin jî difiroşin. Zindan tejîne li welatê min. Li welatê min pakrewanê me bi ala sor pêçan. Zindanî refin bêdadgeh ew man. Maf û azadî mane perîşan. Rût û tazî ma dayîk welatan. Li welatê min kî ne ev sêwî sêwiyên dijmin. Parsek û leşker ji bona dijmin. Nîne lê veger kî ne ew cîger her roj şanoyek bê ser û bê ber. Mixabin milet çola penaber li welatê min zengil lê nadin pêşandan kuştin xort qet nehiştin hê jî di xew da xewna welat Kurdistan li welatê min kanî partîzan kevra tavêjin ew jî perîşan li welatê min sînor sînora radikin dîsa çêdikin alkirine pergal her roj ji reng dikin spî nehiştin reşbelek dikin xewna dikujin li welatê min li welatê min qaçaxçî û diz tevbûne semyan roj serkirdene şev dikin talan dîrok guhorîn bûne serekvan li welatê min bê tirs dibêjim rast û çepa tev ji hev verêjin divê raperin bi cengek mezin li welatê min dîroka Kurda hûn nûjen bikin wek Barzaniya li ber xwe bidin rêzgar kin welat ji bin destê dijmin spas. Gelkî spas ji te re rêzgar wê wê rêzgar bin inşallah. Em ê rokê pê şa bibin. Em wilo bi hêvî ne. İnşallah. Gelkî spas ji te re. Gelek spas. Mamoste Emer. Spas. Mamoste Alan. Fermo tu azad tu çi bêjî? Na em ê li gorî daxwaza ku ji me hatiye xwestin bêjin. Aha. Kerem kî. Ku ji me hatiye strana Erendê. Ez jî rêz û silavê xwe diçînim ji gundê xwe re, ji gundê cew cihê ku ez lê bûme, xelkê min, hezkiriyê min, dost û hevalê me li wir. Spas ji bo kek Luqman aniye bîra me û stran stranekî gelekî taybet e li cem min. Ez ê ji bo xatirê wan hemû ji bo xatirê we bêjim. Kerem ke, fermo. Jûrî te sifir de de li jêr deşta qermitliq Dengaye vîna te di dil de dike tiq tiq Jûrî te sifir de de li jêr deşta qermitliq Dengaye vîna te di dil de dike tiq tiq Erendi, erendi, erendi Ez dildarê bejna te nazikê spîzendê Erendi, erendi, erendi Ez dildarê bejna te nazikê spîzendê Duvara te reng dide bixemla gel yeşiye. Avakani ya kela dest de kilisiye. Duvara te reng dide bixemla gel yeşiye. Avakani ya kela dest de kilisiye. Erendi, erendi, erendi Ez dildarê bejna te nazikê spîzendê Erendi, erendi, erendi Ez dildarê bejna te nazikê spîzendê Sed silav. Li derdurê ji şiyê ta çeqela ji durmişa û qermîtliq ji mistika û gundê kela sed silav li derdurê ji şiyê ta çeqela ji durmişa û qermîtliq ji mistika û gundê kelan. Erende, erende, erende. Ez dildarê bejna te nazikê spî zende. Erende, erende, erende. Ez dildarê bejna te nazikê spî zende. Wey gelekî Gelek. spas. Doktor Berzan Zeynebê xwestî. Zeynebê îca çi ye? Tu zanî. Nem çima xwe bû? Mamoste Ömer. Belê. Ew bi şaştî de destê wî tişkî ket çû em guhdar in te çi amade kiribe em guhdarê te ne. Fermo. Belê va vegere ve vegere belkî ew Zeynebê ez dest pê Em ê bêjin piştre em ê bêjin. Ya. Bera bêhnvedanek çêtir e. Ez bawer nakim Ez bawer nakim gula gundê min bibê nêçîrvan û çîrê bikî dil dikî talan. Ez bawer nakim gul bibin sirî siriyên zordar xwîna min vexwin vî rengê dijwar. Ez bawer nakim tîpên evînê zengarê bigirin dîroka min da bimînê bêpar. Ez bawer nakim gulên me çandî tev bibin sirî gulfiroşa min bimînê bêkar. Ez bawer nakim dilê mirovan bibin kevrê sar. Çîçoka dixwin wekî gurê har. Ez bawer nakim hêlînê çûka bibê kozê mar. Û kihêl bimirin bergîl li şûnwar ez bawer nakim dilê te kuştî bi xînê şiştî dîsa te kuştî lê bidê yekcar ez bawer nakim diz bibin malxwê ez bawer nakim diz bibin malxwê li welatê çiya û dergevanê me jêr bibin simsar. Ez bawer nakim helbestvanê me yê rast dirêsin bijîn wek xelkê vî vê dema gemar. Ez bawer nakim kezîzera me dev ji min berdê û herê bibê yar ji bona neyar. Tenê bawer kin rastî li çolê maye nîvkuştî. Tenê bawer kin Rastî li çolê maye nîvkuştî gazî dik. Ew elektrîkayî qut bû. Çilo bû. Kesî ji werê tune bê elektrîk qut bû. Mamoste Ala wê bê wê bê. Zeynebê hatibû xwestin. Ez çîroka Zeynepê dixwazim pişkî ser bêjim em ê bêjin sayekê jê bêjin. Ev çîroka Zeynepê li Efrînê tê gotin ne wek ya ku qewimî ye ne wek ya ku bûyê ye. Bi rastî çîroka bûyî du aşiq hebûn li ber çemê Feratê ê bavê keçikê keçikê nade kurik. Radibin kurik dikujin, dixine kizîkî û davijîne çemê Feratê dimire. Dikujine. Ê dema ku Zêneb dibîse vê yekê, diçe ber çemê Feratê re diçe û tê û dilorîne, ji wê stran pêda bûyî. Hingê Zêneb jî kêreke ser dilê xwe dixe, dibê mila ez jî goriyê te bim û xwe çe dike Feratê ew jî xwe dikuje. Lê mixabin li welatê me, li herêma me, li Efrînê de ev stran bûye sîmbola aşiqa. Yani sîmbola her evîndarekî. Her yekî dilê wî de Zêneb keyî dizanê. Lê ev Zêneb rengekî xwe dikiriye li Efrînê, em ê wê rengê nû bêjin ne yê kevin. Ez karim yê kevin jî bêjim ema yê ku li welatê me heye em ê wê bêjin enikî. Her hevî. Her hevî. Zeynep'i. Çay kurda mezine ba minê Ji bir nakim hezkirina xelkê xwe nazikê nazgiran Heya berê xwe didim kela kevirê axa gurnê Li ber serê min dibêre xweqê tevran û bêran Ax keke Enes vedinin kevir û kelê Werilê lê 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 Gelê gundiyan û cîrana wezî nexweşim nexweşê nava jiyoy Gelê gundiyan û cîrana wezî nexweşim nexweşê nava jiyoy Her xebere bidin xelkê minî nazikî nazgiran Berî dimrim derim lawerê ber serê mirûnê dikimê temikê bidimê Heger ez mirim mila tirbê milawikî xelkê çênekê li nav mezelê reşberan û gundiya Mila tirbê milawikî xelkê çeke serê rêkan û çateriya Heger hin derbas bûn ji gelek û geçeciya ji şivan û gavana ji helbestvana ê bijin derabe derabe lo miriyo 1700 rehme çaxê desta Li qefesa singo diral kuma estiyaloy. Weyla deng Sağ be, sağ be. Bi rastî te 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 pir xweş kir, pir. Ev ya çîrokeke biçûk e ji Zeynepê hema hel. Ha wilo perçakê gelekî gelekî spas Doktor Berzan dibê tew tew Zeynepê. Gelekî spas doktor. Tew Zeynepê Elî Ezîz komek gul û dil. Doktor Berzan dibê tu her hebî kak Alan. Gelkî spas ji te re. Mihemed Subhî dibê ez tev birayê Berzan dibim ez jî strana Zeynebê dixwazim wa wa mamoste ji wer got. Gelekî spas ji we re. Doktor Rêzgar Qasim dibê serkeftî bin. Gelkî spas doktor. Diya hewar dibê tehiye û silav alan. Gelekî spas ji we hemiyan re deng û hest sax bin. Mamosteyê hêja Rondik Safî dibê dest xweş her bijî ji te re. Gelkî spas ji te re jî. Hemed Elî gelkî xweş bû. Xweşbûna we yê. Kekê Alan daxwaza temaşevana hebû te kir daxwaza kontrol rawend dibê dibê stranek evînî min dibê. Em ê niha bêjin stranek evînî ji bo ji bo dilê evîndara jî bêjin. Erê ji bo ji bo xorta. Em ê bêjin Gelekî spas kekê Kerem Em niha bêjin piştî piştî navberekê. Bêj. Bêj. Ev ya stran ji bo ji bo hevjîna min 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 aniye ziman. Ya Xwedê we hevre xistê her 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 aşıkî tê de heye. Kare bişine javala xwe re. Her bijî her bijî silavê me ji hevjîna te re dest xweş be. Li nav darê dunyê min sur gulek av da rengê rojê xemilî di nav dilê min da ji nav darê dunyê Min sor gulek av da bi rengê rojê xemilî di nav dilê min de Tu wî tu wî tu wî dengê jîna min Tu wî tu wî tu wî eşq û zîna min Tu wî tu wî tu wî dengê jîna min Tu wî tu wî tu wî eşq û zîna min. Ez dildarê te me nazikê gulperî Gorî te ye qurban can û laş û serî Ez dildarê te me nazikê gulperî Gorî te ye qurban Can û laş û serî Tu wî tu wî tu wî dengê jîna min Tu wî tu wî tu wî eşq û zîna min Tu wî tu wî tu wî tu wî dengê jîna min Tu wî tu wî tu wî eşq û zîna min. Buhara di reng dide dema tu dikî xuya çivîkên dil difirin li dûr bisk û keziya Buhara dil reng dide dema tu dikî xuya çivîkên dil difirin li dûr bisk û keziya Tu wî tu wî tu wî dengê jîna min. Tuwî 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 eşq û zîna min. Tuwî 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 dengê jîna min. Tuwî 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 eşq û zîna min. Wey deng li dinê be, temen dirêj be, Xwedê we biparêze û bi hevdû re pîr û kal bike. Sax be pîr û kal ne baş in ya em gelekî pîr û kal bin ne baş e. Ya wala temen dirêj bin. Sax be. Sihetek xweş û jiyanek geş de. Spas dikim baba. Berzan دبي الله الله كاك آلان رائع جدا أنا أيضا غنيت لشريكة حياتي أو جي جامير طنبوري تخيولوش خور هلبسي داتيني Xwedê şerîkit heyatê we ji wer bihêle û ser serê hev kêm neke bi hevdûr pîr û kal bin ya Reb. Dest û hest û deng sax bin Alan. Em ê herin cem mamoste Omer. Em guhdarin Te çi ji me re amade kiribe em guhdar in. Belê. İsmail Muhammed mesel xêr spas. Fermo. Buharek xweş. Min buharek şîn û şahî xweş divê. Min welatek serbixwe azad divê. Qet me navê kuştin û talan tu car. Aştîxwaz in, mafê mirovan divê. Min divê ewrê reş û tarî hilîn. Bi bêsahî stêr li asmana bixwîn. Zilm û zor barkin ji nav êla herin. Da bijîn dilxweş bi hev re xemilîn. Ev buhara îro buharek xweş e. Bişkivîn gul çûk li ser wan dimeşe. Dijminê me li rojhilatê rûreş e. Ser bilind in miletê me rûgeş e. Bayê jînê tê ji zozanê welat, Bayê jînê tê ji zozanê welat, Wa didê ber xwe qerêj tev ra hilat, Kurd belî bûne li dijmin kêferat, Gelekî nêzîk e azadiya welat. Tev werin kar û xebatê xweş werin, Tev werin kar û xebatê xweş werin. Rayê bindestiyê bikolin qut bikin, Da buhar xweş bê stirya ji rabikin, Gul û çîçek xecxecok tê de bixwîn, Gul û çîçek û xecxecok tê de bixwîn. Gelek spas ji we. Gelek spas. Hêviya me Kurda tev dî ev hêvî hêviyê te te anîn ziman hêviyê me Kurda tev dan û inşallah em ê bibînin inşallah. Gelkî spas gelkî spas. İsmail Muhammed dibê Allah yselmek ya Ömer. Gelkî spas. Gelek spas. Rıdwan Süleyman yes'ed mesakum spas. Smamî hêja. Zinar Elî mamosteyê me yê hêja dibê dest dest û hestê te sax bin her bijî ji te re mamoste gelekî spas mamosteyê hêja. Em jî silav Silavê me û mêvanê me ji wer tev da henî yek bi yek gelekî spas mamoste Emer. Alan Te çi me amade kiriye? Ez dibêjim ez li ez li vê welatî dijîm li Almanya. Vê dawiyê de gelekî tiştekî balkêş bala min dikişîne bi rastî ez pê serbilind im. Ew jî serkeftinê keç û xortên me Kurda li welatên penaberiyê. Pir pir serê me tev da ji ber wan. Bi Xwedê ez gelekî şanaz im pê ez kêf dikim. Ji bo xatirê wan min stranek heye, dixwazim ji wan kesên serkeftî re di xwendina xwe de bêjim û bi tabî ji bo me Kurda jî xwendin rêça azadiyê ye. Ji bilî xwendinê çare tune yî. Her bijî. Ji bo wan hemû kesan, xort û keçên me yên serkeftî vê stranê dikim diyar. Diyariyek pîroz e. Fermo. Keçan bixwîne, kurên bixwîne, keçan bixwîne, kurên bixwîne. Em hejar û bindestin vê pêve çare nîne. Em hejar û bindestin vê pêve çare nîne. Vê pêve çare nîne. Zana û hişmendên dunyayê wisa dibêjin Bû xwendinê rûndkê çava her tim birêjin Zana û hişmendên dunyayê wisa dibêjin Bû xwendinê rûndkê çava her tim birêjin Da tu rêya xwe binase û xweş bibîne, keçan bixwîne, kurên bixwîne. Da tu rêya xwe binase û xweş bibîne, keçan bixwîne, kurên bixwîne. Ji bo gelan rêça jinê her tim xwendine. Ferq û cuda nîne gelo çi mêr çi jin e. Ji bo gelan rêça jinê her tim xwendine. Ferq û cuda nîne gelo çi mêr çi jin e. Da tu rêya xwe binase û xweş bibîne. Keçan bixwîne, kurên bixwîne. Da tu rêya xwe binase û xweş bibîne. Keçan bixwîne, kurên bixwîne. Deng li dinê bi gelekî spas Xwedê xort û keçê me tev xwendevan û serkeftî bihêle Rabbî. Bi rastî serkeftinê wan îsal bi taybet di cîhanê tevdî balkêş bûn yekem di gelek welatên xelkê derketin cihê serbilindaniya hemî kurdek Kî li dinyayê tevdî. Ez dixwazim çîrokekê bêjim ser vê serkeftinê. Ez kar dikim li cem Almana dişixulim. Kerem. Rojekê yek Alman hate cem min ji min re cerîdeke anî hate. Zanê em vir dibêjin bi Almanî jî dibin Zeitung hanîne. Go gal were were Alan min got çi heyî? Ku keçkeke Efrînî 4 sal hatiye Berlînê yekemîn derketiye ser Berlînê tev de de. بالضبط. Ya min got em işte ev rihê me ye. Yani 4 salê wê li vir e. Xwedê jî razî be yekemîn derketiye ser Berlînê tev de re. Yani her gijî aciz dibin Alman. Lê serkeftine bi rastî em pê şane. Îsal yek 6 meh 6 meh hatibû Holenda ser sanawiye ser dibistanekê yekem derketibû. 6 meh. Televizyona wan derxistibû, kovarê wan derxistibû, keçikek bû ew jî. Gelkî spas kekê Alanê Delal. Sağ be bira. Bi rastî serkeftina her kurdekî serkeftina kurda tev dayî bi rastî. Em pê gelekî şanaz in û serbilind in. Kekê Emer em ê bêne gel te, te çi mer amade kiribi? Mamosteya me hêja Narîn Emer êvar baş û xweş. Ji te û mêvanên te re mamoste gelkî spas, êvara te jî xweş be. Şêrgo Gêlo her bijî kak gelekî spas. Zinar Elî mamosteyê me yê hêja deng li dinê bi her bijî ji te re mamoste. Gelkî spas İsmail Muhammed Allah يعطيك العافية على الأغنية her bijî her bijî. Mihemed Subhî hest û ramanên te sax be gelkî spas ji we tev darê temaşevanên hêja. Fermo mamoste Emer. Belê dîsa hema her em çino tên ser wa êş û azarê miletê me û ez dibêjim hê jî mije hê jî mije. Hê jî mije zengilê tirs û lêdanê li welatê min zinge zinge. Hê jî mije dengê zincîrê lêdanê li welatê min zire zire. Hê jî mije balefirên li esmana xweş dirêsin qire qire. Hê jî mije welatê min kirine zindan. Welatê min kirine zindan çemê xwînê jê dişêlin. Hê jî mije bila aşê zordariyê hestiyê min xweş bihêlin. Bila xwînmij ji çavê min xwînê vexwin. Dest û tiliyê min bişkînin, dev û lêva biçirînin, şev û roja ew bizorin yan bizirin, em in Kurd in ji vê dozê venagerin. Hê jî mije dengê welat dil qelaştin. Teht diçirin. Dengê welat dil qelaştin, teht diçirin, dayik û bav wan dadibin, zarok li ber derya ketin hê jî mije bîk û zava dest û piyê xwe binexşînin bi xwîna min. Çavê xemgîn wer xemê xwe di dil min de vewerînin. Çawa bikin kûva herin ew bizorin yan bizirin, em in Kurd in ji vê dozê venagerin. Dijminê me dikê mije, ger dixwazin dîroka me hûn biguhorin, zimanê me vajî bikin, terelal bin em bigerin, lê nikarin nexşê jînê qet biguhorin, Kurdistanê Hûn bingorkin ala rojê biqetînin, Newroza min cejna rojê agirê wê vemirînin. Pêşmergeyan ji dîlanê vegerînin. Çiqas mij bê ew nikarin xebatkara ji civînan biwestînin, nivîskaran qelemê wan tev bişkînin. Em ê Kurd in rîpela Em rîpela azadiyê xweş dixwînin, serxwebûnê radigihînin, mij û moranê dawerînin, pêşva diçin li paş xwe em nabînin, em in Kurd in şoreşvan in, dijminan em radikişînin, di nav mij û moranê de wekî stêran xweş dibînin, li Hewlêrê komcivînin, Mehabatê. Li Çarçira şîreta Qadî dixwînin, Amedê û Cizîrê şîrê mîra dihejînin. Efrîna xwe himbêz dikin, besegirî nalorînin. Li Kobanê em rûniştin pêşmergeyan, li Girê Spî bi şal û şapika şapan kembera xwe dixemlînin, govendekî dirêj bigirin. Govendekî dirêj bigirin ta Qamişlo û Dêrikê bihejînin bi çar cengî, bi çar çengî li bi çar çengî bi yek dengî hozana min hûn bixwînin bavê Kemal im dibêjim dil spî bin em em yek dil in bi yek destî pîlanên wa hilweşînin mij û moranê dawerînin mij û moranê dawerînin. Spas. Gelekî spas. Mij û moran wê bên dawerandin inşallah. Gelekî spas. Dest û hest sax bin mamosteyê hêja. Spas. Gelek. Alan gelekî spas ji we re. Alan tê çi ji me re bêjî? Te çi amade kiribê? Dê ser helbesta mamoste tije bikim. Her bijî. Ez dixwazim ez jî şûpa wî dagirim. Her bijî, her Gelek spas. Berî vê heft sala ez min zanîbû ez ê ji welat derkevim. Min dizanî ez ê ji welat derkevim. Min got ez ji hevjîna xwe min got ji berî ku ez ji welat bi rojekê derdikevim ka ez biçime Efrînê. Xwedê jê razî bê seyareke li gund hebû salon me digotine jê re. Ji xwediyê wê re gotin navê wê Ezet bû. Min got kek Ezet dê min îro bibe Efrînê ez dixwazim îro roja min î dawiyê ye ez ê biçim. Ez nikarim vê jiyanê wisa ya ez ê bimirim ya kesî bikujim û ez jî nikarim xelkê bikujim got. Ez çûme Efrînê li ser girê ku li ser ava wê hatiye çêkirin li wir me qehwekî xwe vexwar û min ev helbest nivîsand. Piştî çar sala min kira stran. Ji bo Efrîna birîndar ez ê vê stranê diyar bikim. Tabi tabî stran jî rewşa Efrînê ne ya niha tîne ziman. Siruşta Efrînê tîne ziman. Lê êş û xemên me jî pê re têne ziman. Hey, mixabin. Heyfa Efrînê. Cayê Kurd ve dumane Bunda yayla uzuzane Hesreta evinate Dihele dil û canem Cayê Kurd ve dumane Bunda yayla uzuzane Hesreta evîna te dihele dil û cane Lê Efrînê Efrînê çend rind û şirînê Çend rind û şirînê Mîna xeml û xiza te Tune yel darê jînê, tune yel darê jînê. Cayê kur tevî dare bin re mirge û ribare ji dildarên mîna me re xweş meskene xweş ware. Cayê kur tevî dare bin re mirge û ribare ji dildarên mîna me re xweş meskene xweş ware. Lê Efrînê Efrînê çend rind û şirînê çend rind û şirînê mîna xeml û xizate tune yel darê jînê tune yel darê jînê. Cayê Kurd fere caye ji dar û beran şidiyaye navê te di dilê min de buharek nû reng daye. Cayê Kurd fere caye ji dar û beran şidiyaye navê te di dilê min de buharek nû reng daye. Lê Efrînê Efrînê çend rind û şirînê çend rind û şirînê mîna xeml û xizate tune yel darê jînê tune yel darê jînê. Wey. Xwedê Efrînê ji bin dagirkeriyê derxe zû ne dereng ya Reb. Xwedê ji te bibîsê lê zor e mamoste. Xwedê ji te bibîsê lê zor e. Ê xwedê mamosteyê hêja ma em lavan li Xwedê jî nekin. Em hana xwe nabêjin Xwedê. Hew ew mayî. Xwedê ji min re bûye hesret, ji min re hesret maye min nikarîbû bînim ziman û ez naxwazim jî rewşa bûye bînim ziman. Ji ber ku ez çi bêjim te rojekê mamoste Osman Sebrî Xwedê rehma xwe lê be. Rahimahullah. Çîrokeke got min bi guhê xwe guhdar nekir lê ji min re hate gotin. Aha. Gotin camêr çûbûn cem nexweş ketibû gotin behsa dîroka tevgera Kurdî bike. Camêr gotî be ez ê behsa çi bikim? Ez rastiyê bêjim wîn kes li dor me namînin. Ger ez rastiyê biaxifim wîn kesî hatine cem min wîn kes nayên. Bi rastî çîroka Efrînê ger ez rastiyê bêjim ji ber ku ez tê de jiyam zanê 4 sale tê de mam. Ez yek ji mamosteyê saziya fêrkirinê û parastina zimanê Kurdî bûm li Efrînê. Her bijî. Dema ku wê çîrokê bîne ziman, bi rastî bîne ziman, ne gor dilê xwe û gor dilê ku dibên. Wek rast. Wek rast heye, wek bûye. Bi rastî mixabin yê ku hezkiriye welat, tabî em hemû hezkiriye welat in, yê dilê wan sar bibe bi rastî. Ez naxwazim çîrokê tevayî bînim ziman lê Xwedê qolayî bike. Ne me got Xwedê. Giran e, pir giran e lê Xwedê kare û hêviya me Xwedê yî, tenê Xwedê yî. Gelkî gelkî spas ji te re. Gelekî spas ji te re. Xwedê Efrînê çareseriyek zû jêr bibîne. Hêvî Xwedê. Mamoste Emer bi rastî demên xweş di jiyana mirovan de zû dibûrin bi rastî. Rast e. Yani du saetê me dikin biqedin. Bi rastî gelkî zû çûn ji ber xweş bû, bi min xweş bû. Em hêvîdar in temaşevana jî xweş bê. Helbestek dawî te ji xwe bijartî bê. Belê. Ji temaşevana re û ji me re. Wela hema ew evîna evîn ji evîndara re û evîna welat e hema her we. Ez te dît me ew babet me got em ê wê jî. Aha. Evînî evîna welat. Çavên yarê. Dil giranî mame der şev şevder ez li benda her du çav wek sihr çavê me girtin her givaş cerg û hinav. Sincirî ji ber efserê min ez kirim wek tazirav dil giranî her dimînim yar neda min yek silav. Daketim ez ji warê yarê dil şikestî û bê serî min berî da kozika xwe çav ji hêstir bon girî xew nema tê ket xeyala çav li yarê her nerî ax û oxîn û keser tê ez kirim termê mirî ev e çend sal Wa bihorîn, ev e çend sal wa bihorîn ev dilê min maye xav. Gerg û mêlak kirine gorî ez li benda her du çav. Derdê yarê por spî kir, pora reş bû wek kulav. Ma gelo kengî bimînim yar li ber sing çav li çav. 21ê vê buharê cejna Newrozê hilat, Kurd hemî kom in li çolê çavê yarê bo xelat. Ez li çava her dinêrim wek memo her dilşewat, vîna Kurda her welat e ax welat û ax welat. Û ez gelekî gelekî spasiya we dikim û hunermendê hêja û delal û ez kêfxweş bûm ku me hev nas kir. Her wisa mamoste û spasiya we gelekî gelekî spasiya we dikim. İnşallah me karîbê tiştekî ku yê temaşevan feydek jê dîtibe xizmeta vî miletê me û ewa. Gelekî spas, gelekî spas, gelekî spas. Wê gotina dawî bê. Alan stranek ne xemgîn, ne xembar. Em ê program dawî bikin. Em ê stranekî ne xemgîn bêjin ev ya mamikî min hebû çû dilovaniya Xwedê li gundê me dema ku def û dîlan digeriyan bê saz û bê muzîk stran digotin. Digot te rêj dema naçin dema ez kal bûm halêm nema dizanê. Em ê wê stranê bêjin xuziya rê rê dema biçin dema ema dê rê naçine dema xuziya dem vegere lê çi bikim nav dem navegere. Her bijî fermo. Ez kalbum halim nema, ez kalbum halim nema. Cüberi derdin dünyaya, cüberi derdin dünyaya. Dihelem minaşıma, dihelem minaşıma, rejlema, narindema vay. Hale dünyetine ve gehruce gehci ve Hale dünyetine ve gehruce gehci ve Roca çu bena gere roja çu bena gere vek ava nehru çemma vek ava nehru çemma rejdema narindema vay. Hey, hey, geriyam liher deraleyvanul bağusera geriyam liher deraleyvanul bağusera Neçibkin iru reste, neçibkin iru reste, mame bi kifu sen, mame bi kifu sen, narejdema, narindema vay. Her bijî her. Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. Çi qeysî, çi qeysî Kurd zîrek, jîr û zananê weqasî bêşens û bi dijmin û bi zordar û bi kul û derdin. Ez dixwazim min gotinekê dawî mamoste ji tevgera Kurdî re hemû bêjim ez hunermend im û ji zanayê Kurdan re bêjim ji milet re hemû divê em xwe wek milet bibînin bes e. Em nedin dû re çikit partiya û çi bêjim em xwe wek milet bibînin em milet in. Zanê wê çareser bibe. Dema em xwe bibînin yek milet wê hingê her tiştê durist bibe. Her bijî, her bijî. A jî ser a alan em mixabin miletê Kurd wek milet rola me tune. Mixabin. Ev problema me mamoste, ev problema me herî mezin ev e. Partiyê xelkê xizmetê miletê xwe dikin. Yê me ez çi bêjim, ez nizanim ez çi bêjim. Dîsa spas ji wan re. Gelekî spas, gelekî spas ji te re. Bi rastî dubare em ê bêjin wextên demên xweş di jiyana mirov di pir zû dibûrin. Mamoste Emer gotina te dawî tiştek pirsek min nekiribe. Gotinekê tu bixwazî bêjî bi navê xwe û Gul TV ez gelekî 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 spasiya we her du rêzdara dikin. Em bi hêvîne ku me hinek xweşî xistibi dilê temaşevana. Gelek spas ji we re. Fermo gotina te yî dawî mamoste Emer. Kerem kî. Wela ez serkeftinê ji vî karê we re dixwazim rastî ev karê we xizmeta ziman û toreya kurdî û proja netewî kurdî dike. Gotina min ev miletê me nexasim ev ê penaber bî ew li zimanê xwe xwedî derkevin di malê xwe de yanî eleqes di mala xwe de kurdî zarokê xwe fêrî zimanê kurdî wake. Em niha ser wî babetî çixolîne babetê ez rêzimanekî çêdikim enî em karibin wê terce wergerênin Elmanî va zimanê dî İngilîzî wa go zarokên Kurda folklorê xwe zimanê xwe tarîxa xwe yanî ji bîr nekin ew destê me de maye ew ê hem hişne sax heta nage min pêşê de jî got çiqa şoreş û ceng û ew hemî Bes yê em hiştîn wekû milet û sax û li ser rê erdê û berdewam tevî projên pîlana ew, ev ziman û tore û helbest û stranê me ne, ev ev lê divê em lê xwedî bikevin. Ev karê we di wê di wê çarçoveyê de ye. Ez serkeftinê ji we dixwazim û gelek gelek spas ji te re jî û ji hunermendê delal û ezîz û û silavê me ji xelkê Efrînê û Miletê me yê ku îro êş û azarê de hîviya me ku ev rewşa hemî bê guhortin di qonaxekî nêzîk de. Spas, gelek spas. Gelekî spas mamosteyê hêja. Spas. Mamoste Alan, gotina te dawî tiştek me negotibi, me bîr nebiribi, me ji te nepirsî, me neanî bi ziman, fermo. Xwedê tiştê me kiriye tabî em nikarin her tişt bînin ziman ne tu karî û ne ez karim di saetekê û dua de. Lê tiştê herî baş ku merov karibe xizmeta miletê xwe bike, wê zimanê delal ji bîr neke, kultura xwe, çanda xwe ji bîr neke ev tiştekî pirî resen e. Ev jî wîn dikine spas ji Gul TV re, spas ji we re, ji temaşevanên we re me demeke xweş bi ev re derbas kir. Hêviya serkeftinê ji karê we dixwazim, spasdariya we dikim wek di rêya we re me kanîbû îro dengê xwe biganda pir kesên hezkirînên me, kesên dûrî me, me hevdu guhdar kir. Gelek spas ji we re. Hêviya min e Kurd li xwe vegere xwe bibîne wek milet. Ew hêviya min e. Spas ji we re. Gelekî spas ji te re mamosteyê hêja û delal. Bi rastî dawiya xelekê di nema ji pêvî em spasiya mêvanê xwe bikin. Gotina min î dawî îca ez vê belkî ji mafê min e jî Me di pir xeleka digotî bi rastî ez bûyî sal û nîvek me ez hatim Swêd. Di dîroka me yî Kurd di dîroka me kul, derd, xem û merez in. Me xwe nedîtî wek serkirde em xwe bi rêv bibin me xwe nedî. Lê me xwe parastî û em xwedî kulturek zengîn, xwedî zimanekî zelal, bi rêk û pêk wek mamoste Emer anî ziman di asta alemî de em xuyan zimanê me. Me xwe bi çi parast? Me xwe bi xwe parast, kesî em neparastin. Lê mixabin di vê sal û nîva ez hatim, metirsiyek li cem min peyda bû, tiştê ki ez bi çav dibînim, nifşê nih em li Swêd in, hikûmeta Swêd, hikûmeta Swêdî ji me re dibêje, ji malbata re dibêje, ji xwediyê zaroka re dibêje, divê bi hûn zimanê dayike biparêzin. Mamosteya ji me re ji bo du şagirta, sê şagirta, pênc şagirta mamosteyê taybet Kurdî ji me re datîne. Yanî ji wilo çêtir me nediyê. Em di welatê xwe de bûn, qedexe bû em biaxivin. Em mamoste bûn, min 30 salî mamosteyî kir, qedexe bû di medreseyê de em biaxivin. Tevlê em diaxivîn. Ji ber me xwe diparast. Ana ew dibêjin Gelî camêra hûn Kurd in, em ê ji we re mamosteya bibînin. Em ê ji we mamosteya ji zarokê we deynin ji bo Xwedê zimanê xwe yê dayikê ji bîr nekin lê mixabin pir malbat hene û mixistî guhê wan zarokê wan bi Kurdî di malê neaxivin. Ana dengê min dikin ez dubare dengê xwe digihînim wan şermek pir mezin e. Em ketine nav hedaretek gelekî qedrê mirovan lê heye. Lê mixabin bi hesanî zimanê xwe zimanê dayikê ji bîr dikin. Di nav zulm û zora gimedî teht diçirin me dev ji zimanê xwe berneda. Em hatine van welatê em bi azadî diştexilin, diaxivin, hestê xwe dibêjin, neqdê dikin, rexnê dikin. Ew ji mer dibêjin xwe biparêzin, mixabin hene pirin lê cûreyek hindik hene zimanê xwe ez tekez dikim wê ew cûreya wê ew rêje yanî rêjeyek 10% belkî bêtir heye di 10 salê bê de wê zarokê wan xwe winda bikin wek Kurd. Ziman wê winda bikin. Mixabin gelekî spas ji Alan û Emer bi rastî demek xweş me bi hev boran. Ez spasiya we dubare dikim bi navê xwe û bi navê Gul TV û spasiya me ji temaşevana yek bi yek re. Em hêvîdar in ku me çend carîkê xweş derbasî malê we kiribe, me derbasî dilê we kiribe, ta şemiya bê, ta xeleka bê, di xêr û xweşiyê bimînin, silav û rêz hûn li kwî de bin. Şeva we bimîn xweş, xweşiyê bimînin ta şemiya bê. Spas, gelek spas. Serçava kek spas were.